Mon nom es Cathy Bernard, que soi mestressa de conferéncia en occitan a l'Universitat Bordèu Montanha. Quand parlam dei fremas dins l'Edat Mejana, es complicat, donc, d'oblidar Alienòr d'Aquitània. Li avètz consacrat mantei travaus, de libres, e tanben avètz participat a d'espectacles a son entorn, a l'entorn d'aqueu personatge. Es un personatge que vos fascina? Que'm gavida, tanben. Sabi pas si pòdi anar dinc a díser qu'es una amiga, mès me sembla que pòdi díser, ò, es una amiga. Alors, sabi pas si es d'acòrd, Alienòr, dab aquò, mès tà jo es una amiga. Es quauqu'un qui, de tota faiçon, ne pòt pas deishar de glaç. Alienòr es a l'un còp esluenhada de nosautes tots dens lo temps, per la foncion, mès es tanben quauqu'un que pòt estar vertadèrament pròche, pr'amor es quauqu'un qui a viscut causas de las tarriblas e qui, a maugrat de tot aquò, a contunhat de víver de pè. Es quauqu'un que vedi coma aquò, de pè, tostemps, coma si calèva contunhar de caminar, quau que sia las dificultats, quau que sian las dificultats deu camin. Donc, ò, me fascina, quò es mauaisit de díser lo contrari. Ò. Sembla tanben aguer la reputacion d'èsser, dirai, una figura feminista liura, en tot cas, dins l'encastre de l'Edat Mejana. Feminista es bessai un mot anacronic, mai... Bon, Alienòr ne coneish ni lo mot, ni la causa, com se ditz, mès podèm díser qu'es quauqu'un qui s'es pelejat entà har valer sas competéncias, sa posicion dens un monde d'òmis e qui a, d'un cèrte biais, ganhat lo combat, quitament si belèu era ne l'a belèu pas percebut coma aquò. Alienòr, sabi pas se podèm díser si s'es pelejat tà las autas hemnas, tà ensajar de balhar ua posicion sociau importanta a sas gojatas, ò, aquò segur. Tanben entà d'aubuas de sas arrehilhas. Mès podèm díser qu'avèva, segon çò que sabèm de sas accions, l'assegurança de, belèu, de valer autant com un òme. E donc de poder har accions autant importantas com un òme. Aquò se ved, perdon, mantun còp dens son camin de vita. Ò. Après, n'i èram pas, ne pòdi pas díser dab certitud çò que soi en trin de díser. N'i a pas d'escriut qui non conservat, qui, a ma coneishença, qui nos poderé har legir qu'Alienòr se considerava autant importanta com un òmi, mès aquò son questions e formulacions de noste temps. Ne sabi quitament pas si s'auré formulat las causas d'aqueste biais. Bon, aquí, espèri qu'es clar çò qu'ensagi d'explicar. Compreni ben. Lo grand d'Alienòr es Guilhèm IX, lo premier trobador conoissut. L'un de seis enfants, un cèrte Richard Cœur de Lion, a escrit de tèxtes en occitan, e, entre autres, conoissut per aquò. E ela es estat una protectritz per lei trobadors de son epòca. Qu'es estat son ròtle precisament? Çò que podèm díser dejà es que a forçadament coneishut l'òbra de son grand pair. Aquò es lo subjècte sul quau soi en trin de tribalhar ara, donc qu'i èi los dus pès dedins, se pòdi díser aquò. Donc aquò se ved, per exemple, dans la cançon que Bernat de Ventadorn va adreçar a la reina. Sembla, lo Bernat se hone vertadèrament dens la tradicion deu Guilhèm. Bon. Tà çò qui es de Richard, es parièr, se pòt díser que quan vedèm las duas cançons que son conservadas deu rei d'Anglatèrra, Richard, donc Còr de Leon, vedèm sustot tà la mei coneishuda, la qu'escrivó quan èra en captivitat en Alemanha, se ved vertadèrament l'influéncia deu grand, deu Guilhèm, de son ajòu. Tà çò qui pertòca Alienòr, es mauaisit de trobar pròvas de la sua proteccion deus trobadors, pr'amor, fin final, en dehòra de Bernat de Ventadorn, n'i a pas que Cercamon qui l'a mencionada clarament dens son òbra. Mès, com l'avèm dit dab Richard, sons autes mainatges, los sustot qu'a avut dab Enric dus, son cantats peus trobadors, son mencionats per eths. E donc, que i a tot un mitan trobadorenc que pròva de tot biais que podèm díser sus la causa, qu'estó ligada a la literatura trobadorenca. Es impossible de ne pas pensar aquò. Mès tà mesurar, tà çò qui pertòca los trobadors, son ròtle de mecène es mei complicat. Es mei aisit de mesurar la causa dab las autas literaturas de son temps. Pr'amor i avó tanben autors anglo-normands a l'entorn d'Alienòr e, per exemple, l'autor Watts, que va mencionar clarament lo ròtle de mecène d'Alienòr auprès d'eth. Vaquí. E tà tornar sus l'idèia d'un mitan trobadorenc, d'ua matèra trobadorenca qui es a l'entorn d'era e de son mainatges, de son hilhs e de sa hilha. Donc, Richard escrivó, ne podèm pas afirmar uei lo dia dab las navèras recèrcas que Richard escriu dirèctament en occitan. Sembla que la lenga d'escritura de Richard i sia lo francés o una lenga intermediari entre lo francés e l'occitan. N'es pas lo sol enfant d'Alienòr qui escriu. I a tanben lo son hrair, Jaufré de Bretanha, dont avèm una poesia dialogada dab lo trobador Gaucelm Faidit. Es important de solinhar aquò. Pr'amor aqueste eritatge ne vien pas per astre, es quauqu'un qui a balhat a aquestes òmis la cultura, l'enveja d'escríver. Donc, podèm supausar que lor mair i es per quauquarren. Aquí. E tanben Jaufré de Bretanha, quan escriu dab Gaucelm Faidit, es interessant aquesta cançon, pr'amor es un dialòg legit, mès es un dialòg a duas lengas. Jaufré de Bretanha, lo hilh d'Alienòr, que va escríver en francés, que va començar la canta, e Gaucelm Faidit li va respóner en occitan. Vaquí, bon, son precisions, mès son importantas pr'amor muish element de responsa a la vòsta question. Alòrs, s'aqueu ròtle es pas tan segur qu'aquò, coma si fa que i aja aqueu miti, justament, de Alienòr protectritz dei trobadors? N'es pas un mite. Estó ligada aus trobadors. Es complicat pr'amor qu'i a podut aver exageracion dens la formulacion de las causas. Mès es impossible de sortir a Alienòr tot aqueste eretatge que ten de son grand-pair e qu'a transmés a sons enfants. Donc, n'es pas pr'amor n'i a pas tant de pròvas claras coma aquò que las causas n'existeishen pas. Pr'amor los marits d'Alienòr estón cantats, mencionats peus trobadors. Sos enfants, enfin, sos mainatges, bon, son pair a Alienòr. Donc, que cau considerar la causa dens la totalitat de çò qu'avèm. Si que non, podèm passar d'una exageracion a una auta. Vaquí. Donc, aurí aimat vos díser que i a 10 trobadors que mencionan clarament Alienòr. N'es pas lo cas. Mès tot a l'entorn d'era testimònia de son ligam dab aquesta matèra trobadorenca. Èra un pauc impossible, belèu, a l'epòca de i escapar? Aquò segur. Per exemple, tà çò qui pertòca Richard en Coeret, estó cantat vertadèrament un fum de còps per Bertran de Bòrn, per Pèire Vidal, per Gaucelm Faidit, dont parlavi totara. Donc, la lenga occitana èra tanben dens lor environament e es impossible d'escapar ad aquera cultura, pr'amor la poesia es un biais de víver. I a un poder politic dens la poesia. Aquò se ved desempuish Guilhèm Nau d'Aquitània e aquò se contunha desempuish, enfin, dinc a la fin. E Richard a plan comprés aquò. Donc, quand compausa la sua cançon, que sia en occitan o que sia en francés, aquò n'es pas l'important. L'important es que quand la compausa, la sua cançon, a dens l'idèia qu'aquesta cançon va l'ajudar politicament a amassar la rançon qui deu estar liurada a l'emperaire entà sa liberacion. Donc, la fòrça politica es tanben importanta a considerar dens la creacion trobadoresca. N'i a pas, evidentament, qu'aquò. I a l'amor, la cortesia. Lo poder politic es important. Ò.